Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus na. Tshwj xeeb mas hais rau peb cov nyiam nyiam nyuj ej na. Hnub no kuj yog hnub xiab 2 hli 9 2020, nyob rau ntawm lub zos Xav Khas, teb chaws Nyab Laj, kuj muaj qhov kev tso nyuj sib nraus lom zem na. Ob khub nyuj no yog ob khub nyuj kub, kub zoo nkauj, nyuj loj zoo nkauj, los kuj loj sib txawj nrau tag tag, txawj nrau tag kev li thiab na. Ob khub no nrau ceev thiab nrau tau zoo saib tshaj plaws li na. Txawj nrau tag tas li ob khub nyuj no. Sawv daws ib tsoom nkauj muam niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lawv zoo saib kom zoo zoo thiaj li pom rau qhov uas sib nraus tau zoo zoo na. Ib tug tod tseem dhia los yuav nrau nrog thiab no na, tab sis lawv tsis pub, lawv muab cheem thiab muab cab rov qab tid na. Ob khub nyuj no yog ob khub nyuj uas txawj nrau thiab nrau tau zoo thiab nrau ntev tas tas na. Nrau tau muaj 12 nas this na. Ntev tas na, ob khub nyuj no na, txawj nrau tas tas li na. Ob khub nyuj no mas tus nyuj daj mas nws nrau raws lub zog na, tab sis tus nyuj dub no nws txawj nrau, nws nrau kub xwb na, nws tsis nrau zog li tus nyuj daj na. Lom zem tshaj plaws li na, tsoom phooj ywg na. Hnub xiab 2 hli 9 2020 no, lom zem tas tas li na. Txawj nrau tas tas na ob tug nyuj no na. Nrau tau zoo saib tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Yog xyoo no leej twg tsis tau tuaj pom ob khub nyuj sib nraus no mas ntshe yuav tu siab thiab yuav chim siab tas ib sim neej lawm. Ob khub nyuj no mas txawj nrau tiag tiag li na. Tus dub mas nws nrau ob tug kub nkaus xwb tus dub. Txawj nrau tas tas li na ib tsoom phooj ywg na. Nrau heev tiag tiag, nrau heev tiag tiag. Tab sis kuj thov txim thiab zam txim rau ntawm ib tsoom saib sawv daws, vim thaum thaij ko mas tsis nco qab pawm lub mic lawm mas nws thu tsis tau cov suab thiab ntawm tej cov kub sib thaiv no thij thij nthaj nthaj ko thiab cov suab neeg qw tas zaj tas zog rau ib na. Mas sawv daws kuj zam txim thiab sawv daws kuj saib qhov video xwb os, nws tsis muaj lus thaum lawv qw qw thiab thaum ob tug kub nyuj sib nraus ob tug kub sib thav nrov thij thij nthaj ko na. Ob tug nyuj no kuj nyob rau ntawm uas trung tâm xã Săng Kha xwb thiab na. Yog leej twg ho nyiam yuav thiab yuav npaj mus rau lub tsiab peb caug 2021 no los sawv daws kuj txhob ntaus siab deb, kuj hu rau tus xov tooj uas kuv muab tso rau ntawm qab ntawm no, hu trực tiếp mus ntsib ob tug tswv na. Ob tug nyuj no mas txawj nrau tas zog li na, thiab nrau tau ntev tshaj plaws li na. Kuv xav maj mas yog tias leej twg yuav tau coj mus nrau, nrau ntev npaum li no thiab txawj nrau npaum no mas yeej yog tau zeeg ib xwb xwb lawm. Tsis tau pom dua ib khub nyuj twg yuav sib nrau ntev tag npaum li no na, thiab txawj nrau npaum li no na. Txawj nrau tiag tiag li, txawj nrau tiag tiag li na. Ib tsoom phooj ywg na, ua zoo saib tom paus tag kawg tom ntsis thiab nej thiaj pom tau nws qhov zoo zoo thiab nws qhov txawj nrau nrau li cas na. Thiab nej thiaj li paub zoo tias ob tug nyuj no txawj nrau thiab heev npaum li cas. Sab so na nyuj no. Siv zog nrau ntev tas tas li nws sab heev lawm nws kuj tau so me cuab zog thiab. Tus dub no mas nws nrau kub nkaus xwb os. Tus daj no mas nws laub tag zog tsis pub tshem lub taub hau ntawm tus dub taub hau tab sis tus dub no mas tsuav tias nws lub taub hau ko nws tseg tau ib nyuag xoob no, tus daj mas nws tseem nkaug thiab, ncaws thiab thav kub rau tus daj nkaus xwb na. Saib tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na. Ua yus cas txawj nrau luaj tiag. Tsis tau pom ib khub nyuj twg yuav nrau tau ntev thiab yuav txawj nrau npaum li ob khub no na. Ob khub no mas tus nyuj daj mas nws kuj ntev thiab kuj zoo nkauj kawg na. Tus dub mas nws kuj luv zog, tab sis nws kuj zuag thiab ntse tau zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Tus dub tseem ntsia lub cev mas tseem ib nyuag loj zog thiab ib nyuag siab zog thiab na. Peb ua zoo saib kom zoo seb thaum pib txog thaum xaus seb tus twg yog tus yeej tus twg yog tus swb na. Deb deb puag tid lawm pom tsis tshua tseeb lawm. Tab sis uas ib tsoom phooj ywg sawv daws ntsia zoo thaum uas nws los ze lawm no, mas txawj nrau tiag tiag na khub nyuj no. Ua yus, ua yus, muab laub laub ti nkaus pem pob tsag av pem lauj. Tab sis tus nyuj dub no mas nws nrau tsis nrau zog, nws nrau kub xwb mas nws kuj los sib paub zam chaw thiab zam mus rau tej qhov chaw uas ntxim uas nws yuav muaj zog na, nws kuj paub zam chaw heev os. Tab sis tus daj mas tas zog muab nws laub tas li xwb, tab sis tus dub mas nws zam chaw, nws zam thiab. Tus dub mas thaum twg tsuav yog ib nyuag xoob ntawm lub taub hau ntawm tus daj zog mas ua yus, cas nrau luaj li li tiag. Tsis tau swb thiab na. Tsuav nws nrug ib nyuag xoob zog xwb mas nws txawm nkaug thiab, nws txawm caws thiab thav kub nkaus xwb na. Tus dub no mas txawj nrau kub tiag na, tus dub no na. Ob khub nyuj no mas txawj nrau ib yam nkaus na. Tab sis tus daj nws kuj paub kawg thiab nws tsis kam cia nws lub taub hau tuaj rau saud ib zaug kom nws tus dub no nws ncaws raug na, nws kuj cia nws lub taub hau nyob hauv ntau xwb, mas tus dub thiaj ncaws tsis raug na. Saib kom zoo nawb tsoom phooj ywg nawb. Nrau tau haib tiag tiag na. Ob khub nyuj ej ob xeeb li nkaus no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog leej twg nyiam nyuj sib nraus, yuav npaj tso nyuj sib nraus rau lub xyoo tshiab 2021 tom ntej no, yog leej twg nyiam no kuj tuaj saib ob tug no na. Ob tug no mas txawj nrau tiag tiag na. Twb xam maj yog tias yuav tau mas coj mus nrau mas ces kom yuav tau zeeg ib xwb na ob tug no. Txawj nrau tiag na, ob khub nyuj no. Ob tug nyuj no mas nyob rau, tus tswv nyob rau ntawm lub zos Tsoob Tam mas xav Xeev Kha na, leej nyob hauv xav Xeev Kha no xwb. Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob deb nyob ze nyiam nyiam no ces ho tuaj ua xov tooj los yog ho tuaj saib trực tiếp lossis tuaj saib kiag ntawm tim ntsej tim muag na. Zoo tiag tiag na, ob tug nyuj no txawj nrau tiag tiag li na. Koj los tsis kam nyob kuv, kuv tsis kam nyob koj li na. Xwm tib nkauj tus daj Caj dab na, tej ntawm qaum caj dab kiag os qhov no na. Tus dub mas txawj nrau tiag na, tus dub na. Zoo saib tiag tiag li ob tug nyuj no. Sawv daws saib kom zoo na, yuav los ze ze lawm sawv daws thiaj li pom tseeb na, thiab nws yuav txawj nrau npaum li cas na. Nws, koj los tsis nyam nyuj kuv, kuv los tsis nyam nyuj koj li na. Nrau tuaj mas kuv xav koj swb plaws, kuv nrau tuaj kuv xav koj swb plaws xwb na. Nrau tau ntev tiag tiag na khub nyuj na. Nrau tau, xam maj nrau tau 12 nas this ntau na. Lus Nyab Laj mas yog 12 fub ntau na. Txawj nrau tiag tiag na, khub nyuj no na. Tab sis nrau tau ntev tag tag li thiab na. Txawj nrau tshaj plaws khub nyuj no, dua pom ncaws li ncaws thiab nkaus li nkaus. Tab sis chim siab rau qhov tias tsis nco qab faj lawm, muab tsis tau lub mic rau nws, muab tsis tau lub mic yog lub mic rau nws kaw tsis tau cov suab lus na, ntawm uas ob tug kub nrov na. Ua yus, swb lauj, tus dub swb lauj. Tus dub no kuj yog ib tug txawj nrau tshaj plaws tab sis nws nrau ntev dhau los nws kuj sab thiab nws kuj nrau tsis yeej tus daj na. Daj ib tug nyuj nrau raws lub zog xwb tiam sis thaum nrau tom ko thaum nws swb los tus daj muab nws ua lem caj dab lawm na, cia li ua siab khiav lawm. Tab sis ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws pom zoo no los ho pab subscribe thiab like los đăng ký pub rau kuv thiab na.